Gak lama, tadi ngumpulnya jam 8 bang, jam 9 atau jam 10 tuh kayak ada yang garuk-garuk papup gitu bang, persis di atas kepala kita. Gue juga mikirnya kan itu tikus kali ya, tikus. Kalau tikus kan kabur harusnya ya. Teman gue mulai nggak tuh ngomong gini bahasa Padangnya, enggak, tuh enggak katanya. Gue jawab nih, manci gitu, tikus artinya. Terus nggak lama bang, berhenti tuh bang, berhenti 5 menit, malah dia makin action lagi gangguannya, malah dia mukulin atap bagian atas bang, kayak tang, mukulin gitu.